Секундитфыкӏэ укъефэхыщт. Сыкъефэхыщтмэ зыным фэпшӏагъ. Адыгагъэм ущыхьэмэ джары къыохъулӏэтыр. Сэ ошӏа къасӏомэ сшӏоигъор? Тыадыг тэӏо, адыгэ хабз тэӏо, адыгагъэ тэӏо. О а зыфэпӏорэ адыгагъэм сыда къибгъэкӏырэр? Адыгагъэм сэ къизгъэкӏырэр зэгорэм зыгорэ адыгагъ. Джы, джы адыгэ народ Еу. Адыгэ лъэпкъ. Хьау, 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 хьау. Ар ижъыкӏэ ары. Гущыӏэм пае Тэхъутэмыкъуае Октябрьск фамыусзэ джаущтэу аӏощтыгъэ. Зыӏощтыгъэхэр адыгагъэхэр ары. Гъэзетмэ уяджэрэба сэӏо. Ары шъхьае тӏури зыба. Тыадыг, тыадыгэ народ, народ лъэпкъы. Хьау, тэрэзэп ар. Тылъэпкъыгъэти, джы народы тыхъугъ. Тэтхэ, теджэ, тхылъ къыдэтэгъэкӏы. Къыбгурыӏоба? Зэрэпӏорэмкӏэ ащыгъум нахь ӏуш тыхъугъэба? Ары. Сэ ошӏа, нахь ӏуш тыхъугъэмэ, тэдэ хъугъа адыгагъэр? Къыбгурыӏоба, зэгорэм адыгагъэр джы щымыӏэжьыр а. Кӏо, лӏагъэ, ыпсэ хэкӏыгъ. Лӏагъэ, чӏагъэукӏорэижьыгъ. Къозэо пащтыхь хъугъэ, арыба? Ары. Тылӏамэ нахьышӏугъ. Ары шъхьаем ошӏа джы, ӏуши тыхъугъ, народэуи тыхъугъ. Шъхьаекӏэ адыгагъэм зыгорэ хэхъон фаеба? Щымыӏэжьым хахъо ышӏына зыкъом фэбэгъон. Къыбгурыӏорэба? Лӏагъэ. Дунаир ыхъожьыгъ, чӏагъэукӏорэжьыгъ. Щыӏэжьэп! Къыбгурыӏорэба? Адэ джы, джы сыд? Джы къэнагъэхэр народы хъугъэх, лэжьакӏох, тхакӏох, ешъуакӏох, тыгъуакӏох, артистых. Кӏо джар. Адыгагъэр? Гущыӏэм пае, адыгагъэхэр мыщ пэм сыд зашӏотыгъэр? Ы? Къундысыу бахъсымэ, тэрэзба? Джы сыд? Мары, аркъ, самогон, чач, анэша, къалмыкъщай. Джары. Сэ зыфасӏорэр ошӏа мо адыгэм хабзэ горэ хэлъэу мо дахэу зэрэщытыгъэмкӏэ мо къасӏон къедэӏу. Мо мы дунаишхоу мо тызтетымкӏэ зы тыпэ горэмкӏэ къахэщын фаеба, ашъхьэ тетын фаеба зы тыпэ горэмкӏэ. Сэра ошӏа мыр къахэпӏыкӏынэу? А къахэпӏыкӏынэу фаемэ хъоеба урам, Мыекъуапэ кӏоли урамым кӏэлэжъэу атетмэ адыгагъэмэ къялыжьыгъэ кӏэлэжъмэ. Аныбжьыкӏэ кӏэлакӏэх ятеплъэкӏэ шъхьэубатэх. Семечкэр къаӏутэкъоу жвачкэр шхъуал-шхъуал кӏоу агъэунэшкӏоу чэмым фэдэу ныдэлъфыбзэкӏэ мэхъуанэхэшъ урамым тетых. Джары. Ари тэрэз. Ащ фэдэхэри къытхэкӏых. Адэ джы узэгупшысэмкӏэ сыдэу тыхъущт тэ? Уадыгэнэу уфай, ара? Сыфай. Сыадыгэнэуи сыфай, адыгагъэ зесхьанэуи сыфай, сытыкъынэлъыетфы. Ар ущэӏэфэ птыкъынылъыетфы паспортым зэхэгъэтба узэрэадыгэр. Адэ сылӏэжьэу адрэ дунаим сехыжьымэ ара мыр? Е, сыщэӏэфэ сыадыг зыӏуагъэ макӏэп, сикъош. Къэнэжьыгъэ адыгагъэр макӏэ нахь. Къэнэжьыгъэ адыгэр ара? Уадыгэнэу уфай, ара? Сыфай адэ. Спонсор уищыкӏагъ ащыгъум. Спонсор пӏуи? Адэ. Адыгагъэми спонсор ищыкӏагъа? Адэ. Адыгэ цӏыфым, адыгэ лъэпкъым? Адэ. Уадыгэнэу уфаемэ, тыдэ къыщедгъэжьэт? Уадыгэнэу? Тэдэ щегъэжьагъэмэ пӏуае? Марба, мыдэ мы тыздыщысым щегъэжьагъэу, мыдэ мы шъолъырыр зэкӏэ зэлъиубытэу моджэ щытэублэ. Адыгагъи, цӏыфыгъи, адыгэ хабзи, еу, тыадыг! Еу, ащыгъум джащ пэ. Къысэӏо, синыбджэгъу, ухэмыгъэт Адэ, сежьэжьын сэ. модэ горэм. Хьау, джыри тызэӏукӏэн. Дэгъу, сигуапэм тызэрэзэӏукӏагъэм. Дэгъу, дэгъу, хъяркӏэ, Джыри коджэ. тыпсаумэ зэӏукӏэн. Дэгъу, дэгъу, хъяркӏэ. Къосӏуаба, адыгагъэм спонсор ищыкӏагъ.